la vesi, la ina, la kama, la vuvu, tjavatjavay a mapuljat. Tiaken ti Tanupa la pasekelj aken. Azua mareka namaleva, tjaimadju mavan a namasalu, tjaimadju a caucau, saka pinakaukavan anga tiamadju tua napakisumalji a kinljang tu masan aljak nua Cemas. Yuhan 1 a kayan, 12 a karan. Sa u vaiku a penulingelingetj tua i kacauan a temaucikel tua kanacaucau anga tua napenakalevaleva a kai. Mareka 16 a kayan, 15 a karan. Maljimalji a mapuljat. La vesi, la ina, la kama, la vuvu, tjavatjavay a mapuljat. Tiaken ti Tanupa la pasekelj aken. Azua mareka namaleva, tjaimadju mavan a namasalu, tjaimadju a caucau, saka pinakaukavan anga tiamadju tua napakisumalji a kinljang tu masan aljak nua Cemas.